abertos. Und mein Wunsch im Gebet ist, dass unsere Herzen sich öffnen und wir bereit sind, eben das Wort Gottes zu aufnehmen. E que toda semente semeada encontre solo fértil no coração de cada um de nós. Aleluia! Dass es wie ein Samen auf einen guten Boden fällt und auch Frucht bringt. O tema que o Senhor nos trouxe para falar hoje, nessa manhã, Und das Thema, über das ich reden möchte, ist, é peregrinos nessa terra. dass wir Wanderer auf dieser Welt sind, Pilger in dieser Welt. Ou, se preferirem, estrangeiros nessa terra. Oder, um es auch anders zu sagen, dass wir die Ausländer sind auf dieser Welt. Que o Senhor fale aos nossos corações no mais profundo Und dass wir wirklich es in unseren Herzen aufnehmen. nessa manhã. Heute Morgen. Então vamos abrir as nossas Bíblias em Hebreus 1 e nós leremos dos versículos 6 a 16. Und unsere Bibeln im Hebräerbrief Kapitel 11 zu öffnen. Desculpe, Hebreus 11, do versículo 6 a 16. Isso, Hebreus 11, vamos começar no versículo 6. 6 bis 16. Von 6 bis 16. Hebräerbrief 11, 6 bis 16. Vamos lá, Hebreus 11, 6. Sem fé é impossível agradar a Deus, pois quem dele se aproxima precisa crer que ele existe e que recompensa aqueles que o buscam. Ohne Glauben aber ist es unmöglich, ihm wohlzugefallen, denn wer zu Gott kommt, muss glauben, dass er ist und dass er die belohnen wird, welche ihn suchen. Pela fé, Noé, quando avisado a respeito de coisas que ainda não se viam, Durch Glauben baute Noah, als er eine göttliche Weisung empfangen hatte über die Dinge, die man noch nicht sah, movido por santo temor, construiu uma arca para salvar a sua família. von Gottesfurcht bewegt, eine Arche zur Rettung seines Hauses. Por meio da fé, ele condenou o mundo e tornou o herdeiro da justiça, que é segundo a fé. Durch ihn verurteilte er die Welt und wurde ein Erbe der Gerechtigkeit aufgrund des Glaubens. Pela fé, Abraão, quando chamado, obedeceu e dirigiu-se a um lugar que mais tarde receberia como herança, embora não soubesse para onde estava indo. Durch Glauben gehorchte Abraham, als er berufen wurde, nach dem Ort auszuziehen, den er als Erbteil empfangen sollte, und er zog aus, ohne zu wissen, wohin er kommen werde. Pela fé, peregrinou na terra prometida como se estivesse em terra estranha. Durch Glauben hielt er sich in dem Land der Verheißung auf wie in einem Fremden und wohnte in Zelten mit Viveu em tendas, bem como Isaac e Jacó, co-herdeiros da mesma promessa. und wohnte in Zelten mit Isaak und Jakob, den Miterben derselben Verheißung. Pois ele esperava a cidade que tem alicerces, cujo arquiteto e construtor é Deus. Denn er wartet auf die Stadt, welche die Grundfesten hat, deren Baumeister und Schöpfer Gott ist. Pela fé, a própria Sara também pôde ter um filho, apesar de ser estéril e avançada em idade. Durch Glauben erhielt auch Sarah selbst die Kraft, schwanger zu werden, und sie gebar, obwohl sie über die geeignete Alter hinaus war. Porque considerou fiel aquele que lhe havia feito a promessa. Weil sie den für treu achtete, der es verheißen hat. Assim, daquele homem já sem vitalidade, originaram-se descendentes numerosos como as estrelas do céu e incontáveis como a areia da praia do mar. Darum sind auch von einem einzigen, der doch gestorben war, Nachkommen hervorgebracht worden, so zahlreich wie die Sterne des Himmels und wie der Sand am Ufer des Meeres, der nicht zu zählen ist. Todos esses morreram na fé, sem terem recebido as promessas. Viram-nas de longe e de longe as saudaram, reconhecendo que eram estrangeiros e peregrinos na terra. Diese alle sind im Glauben gestorben, ohne das Verheißene empfangen zu haben, sondern die haben es nur von ferne gesehen und waren davon überzeugt. Os que assim falam mostram que estão buscando uma pátria. Dass sie Gäste ohne Bürgerrecht und Fremdlinge sind auf Erden.
se estivessem pensando naquela de onde saíram, teriam uma oportunidade de voltar. Und dass sie auch dann dass sie nicht daran gedacht haben, zurückzukehren. Em vez disso, esperavam uma pátria melhor. Isso é, a pátria celestial. Und deshalb haben sie auf etwas Neues, auf etwas Besseres gehofft, auf die Heimat im Himmel. Por essa razão, Deus não se envergonha de ser chamado Deus deles, pois lhe preparou uma cidade. Deshalb haben sie sich auch nicht geschämt für den Namen des Herrn, denn sie haben das weite Ziel gesehen. Amém. Amém. Aleluia. Senhor, eu quero consagrar mais uma vez esse momento a Ti. Ja, ich möchte jetzt noch einmal diesen Augenblick vor dich bringen. Queremos pedir que o Senhor purifique os nossos lábios Ich möchte dich bitten, dass du unsere Lippen reinigst e que toda palavra que sair daqui, Senhor, und dass jedes Wort, das hier gesprochen wird, venha do Senhor, dass es durch dich kommt, diretamente do Teu Espírito Santo, durch dich, durch den Heiligen Geist, e que receba, Pai, und dass wir es durch dich wirklich erhalten. e que seja entregue para corações abertos, Und dass wir unser Herz öffnen, mentes cativas, dass wir es dir zuneigen e que traga transformação para as nossas vidas. und dass wir da auch Veränderung durch dein Wort erleben. Senhor, que essa palavra fale diretamente ao coração de cada um, segundo as suas necessidades. Und dass dieses Wort wirklich in jedes einzelne Herz aufgeht, je nachdem, wie es dort auch wirklich benötigt wird. A sua palavra é viva e eficaz. Denn dein Wort ist das lebendige Wort und es erbaut uns. Nós consagramos e entregamos essa palavra a Ti, Pai, em nome de Und Jesus. deshalb wollen wir die Predigt für dich lesen. Im Namen Jesu. Amém. Vamos falar um pouquinho aqui. Aqui temos muitos estrangeiros. Levanta a mão aqui quem é estrangeiro nessa terra. Muitos. Genau, wer ist ein Wanderer in dieser Welt? Eu tenho uma amiga lá no Brasil que é de uma cidade muito pequenininha que provavelmente muitos de vocês nunca ouviram falar. Also ich habe eine Freundin in einer wirklichen Kleinstadt in Brasilien. Ich denke, niemand kennt den Ort oder den Namen schon mal gehört. Alguém já ouviu falar em Mogi das Cruzes? E essa minha amiga vive com saudade da terra dela. E a gente fala, nós as amigas falamos, mas a sua terra não tem nada. E ela vive com saudade da terra dela. Und bei ihr ist es ganz spannend, weil sie hat immer Sehnsucht nach diesem Ort, der eigentlich nirgendwo ist, weil da gibt es wirklich nichts. A verdade é que muitas vezes a gente tem saudade do que a gente nem sabe, Und manchmal hat man Sehnsucht nach etwas, was man gar nicht kennt. nem explica. Und das ist auch schwer zu erklären. E muitos de vocês, como eu pude conversar da outra vez que eu estive aqui, Und viele von denen, mit denen ich auch letzte Woche schon mal gesprochen habe, vieram para cá de terras distantes. die sind aus fernen Ländern gekommen und sind von weit her gekommen. Conheci alguns da Angola, outros do Brasil, Croácia, Und es ist eine große Mischung von Angola, Brasilien, Kroatien, muitos lugares. von vielen Ländern. E vocês vieram como Abraão dando um passo de fé. Und es ist für euch genauso, wie Abraham es getan hat, als er einfach seine Heimatstadt verlassen hat. E o primeiro ponto que Deus nos fala e nos chama a meditar nessa manhã Und das Erste, worüber wir nachdenken sollten heute Morgen, é que dar um passo de fé e obedecer a Deus não significa que será fácil. und das Erste ist, wenn wir dem Willen, dem Ruf Gottes folgen, dass es für uns nicht einfach sein wird. Muitos de vocês mudaram, né, como Abraão, mas pensem em Abraão que mudou para um lugar que nem sabia onde era. Aber ist es gut, sich auch daran zu erinnern, wenn wir vor uns solche wegweisende Dinge haben, an Abraham zu erinnern, der einfach Gott gefolgt ist, ohne zu wissen, wohin. É preciso muita fé para isso, né? Und da braucht man schon viel Gottvertrauen. E às vezes a gente acha que vai sair de um lugar para outro, para um lugar que Deus prometeu.
Und dann denkt man oft, also jetzt hat Gott mich berufen und ich gehe in das verheißene Land, da wo Gott mich gebrauchen möchte. E lá teremos uma mansão, uma vida mansa. Und da wird es sein wie im Schlafenland. Mas olha só o que a palavra diz sobre Abraão. Aber wenn wir dann nachlesen, wie es auch dann bei Abraham gewesen ist, Ele passou cerca de 100 anos morando em tendas. er war ein Nomade, der 100 Jahre in Zelten gelebt hat. Abraão, ainda chamado Abrão, saiu de Ur dos Caldeus, que era uma cidade muito rica na Mesopotâmia. Ja, also der ist ausgezogen aus Ur, einer damals sehr prosperierenden Stadt im Zweistromland, war eines sicher der kulturellen Zentren. E foi uma promessa. O Senhor estava o dirigindo para um lugar que ele não sabia onde era. Und Gott hat ihn da herausgeführt, an einen Ort, den er vorher nicht kannte. E de Ur, ele não foi direto para Canaã, que era a terra prometida. Und er ist ja auch nicht direkt in das verheißene Land, was ihm versprochen wurde, nach Kanaan gezogen, sondern hat einen Umweg gemacht. A família de Abraão saiu de Ur, saiu Abraão, sua esposa Sara, seu pai Terá e seu sobrinho Ló. Und er ist dann mit einem Teil seiner Familie, mit dem Vater Terah, mit seiner Frau Sarah, mit seinem Neffen Lot, E eles chegaram primeiro em Harã. erstmal nach Haran gezogen. Só depois da morte do pai de Abraão é que Deus chamou Abraão Und novamente. da sind sie erstmal geblieben, bis sein Vater gestorben ist. Und erst danach hat Gott ihn weitergeführt. E disse: sai-te da tua terra, da tua parentela e da casa de teu pai, para a terra que eu te mostrarei. Und ich werde dich herausführen, also nur mit deiner Kernfamilie. Du sollst das alles hinter dir lassen und ich werde dich in das verheißene Land führen. E a Bíblia não dá exatamente quanto tempo Abraão ficou viajando. Also wir wissen nicht exakt aus der Bibel, wie lange diese Reise gedauert hat. Mas essa viagem de Abraão, levando a família toda, mais rebanhos, como era naquela época, Aber wir wissen, dass das mit den Zelten und auch den Viehherden, die da mit mussten, dass es sicher nicht einfach war und auch etwas gedauert hat. era de mais ou menos 1.500 quilômetros. Und wenn wir dann denken, dass das ungefähr 1500 Kilometer Weg war, O que na época demorava meses. das war eine Sache, die doch zumindest mehrere Monate gedauert haben sollte in der Zeit. E existe detalhe importante aqui, né? Por que eu estou falando todos esses detalhes? Mas tem detalhe Ich importante. möchte euch auf eine Sache hinweisen, auf ein Detail, was vielleicht manchmal untergeht. A Bíblia nos mostra que a espera da promessa começou antes mesmo da chegada. Und die Verheißung, die ist schon da, bevor wir irgendwo auch ankommen. A experiência de sair e esperar já fazia parte da caminhada de fé. Und auch dieser ein Schritt des Vertrauens, des Gottvertrauens, wenn wir uns schon aufmachen, ohne exakt zu wissen, wo wir dann auch wirklich landen da. Deus não nos leva à vitória só no final da jornada. É isso que a gente precisa lembrar. Und wir müssen uns immer darüber im Klaren sein, dass es nicht ein Weg ist, wo ganz am Ende dann die Riesenfreude ist oder die Riesenüberraschung. Ele trabalha em nós durante a jornada. Und Gott wirkt in uns während dieser langen Reise. Foi durante o período das tendas, nas mudanças, na espera, que Deus tornou Abrão, Abraão. Und so hat Gott auch Abraham zu Abraham verwandelt auf dieser Reise mit diesem Nomadenleben. Ele muda a nossa identidade e nos faz, nesse processo, a cada dia mais parecidos com Ele. É o principal propósito dele. Und es ist ein langer Weg, dass Gott uns so verändert, dass wir ihm immer gleicher werden. Notem que Abraão, ele tinha 75 anos quando ele saiu de Harã para Canaã. Und er war schon ein alter Mann, als Abraham dann von Haran nach Kanaan aufgebrochen ist, 75 Jahre alt. Essa informação está em Gênesis 12:4. Und das lesen wir im ersten Buch Mose. E ele morreu aos 175 anos.
Er ist mit 175 Jahren ist er dann gestorben. Ou seja, Abraão viveu aproximadamente 100 anos peregrinando na Terra Prometida. Und er ist dann 100 Jahre immer noch durch das verheißene Land gezogen. Porque a promessa de Deus não era só sobre uma terra, era sobre estar fundamentado numa promessa. Und es ging ja nicht darum, dass er einen Besitz hier haben sollte, sondern es ging ja um noch viel mehr in der Verheißung. Sobre continuar crendo quando as situações não eram favoráveis. Und es ist wichtig, auch zu glauben in Situationen, die jetzt nicht einfache Rahmenbedingungen sind. Sobre continuar crendo quando não se via a terra. Und man muss auch dann weiter glauben, auch wenn wir noch nicht das verheißene Land sehen. Sobre fazer de Deus morada. Und wir müssen uns öffnen, unser Herz öffnen, dass der Heilige Geist in uns wirken kann und dort beheimatet ist. E habitarei na casa do Senhor para todos sempre, diz o Salmo 23. Und wir werden Psalm 23 haben, dass wir dann leben dürfen im Haus des Herrn ewiglich. Lá a gente não visita, a gente habita. Und da werden wir dann nicht auf Wanderschaft sein, sondern da werden wir eher Gäste empfangen. Essa palavra aqui de Abraão, sobre a terra prometida, Und so wie die Verheißung von Abraham für das Land war, é sobre fazer de Deus o nosso lar e estarmos seguros onde quer que estejamos. und deshalb ist es wichtig, dass wir unser Herz öffnen, dass Gott da leben kann, dass er in uns ist in dieser Zeit der Wanderschaft. Louvado seja Deus. Gelobt sei Gott. Então, aqui nessa palavra de Hebreus, o primeiro ponto nos mostra que dar um passo de fé não mostra que sempre o caminho será fácil. Und deshalb war es der erste Punkt im Hebräerbrief, den wir gelesen haben. Der Weg mit Gott ist nicht immer einfach. Mas mostra que o Senhor nos sustentará sempre por todo o caminho. Aber der Herr wird uns behüten und der Herr wird uns auch die alles Notwendige geben auf unserer Reise. E aí o nosso segundo ponto que chama atenção aqui nessa palavra Und der zweite Punkt, auf den ich aufmerksam machen möchte, é que a gente vê aqui nessa galeria de heróis da fé, em Hebreus 11, und wie wir gesehen haben, diesen Glaubenshelden in Hebräer 11, que nós temos que viver pela fé e não pela vista. dass wir im Glauben leben müssen und nicht einfach auf das, was wir immer nur sehen können. Lá no Brasil, me perguntam muito como é que eu consigo dormir do outro lado do mundo com filhos morando e estudando do outro lado do mundo. Und ich bekomme da ab und zu mal die Frage aus Brasilien, wie kannst du am anderen Ende der Welt eigentlich mit deinen Kindern irgendwie da normal schlafen? Eu moro em São Paulo, no Brasil, Also ich komme ja aus Sao Paulo, ich wohne in Sao Paulo in Brasilien e os meus 3 filhos trigêmeos und meine Drillinge, são estudantes aqui em Munique, fazem universidade aqui. die sind ja Studenten hier in München. E a minha resposta é que é muito, Und meine Antwort lautet ganz einfach, fácil. es ist einfach. Eu creio que foi Deus que os trouxe. Foi Deus que abriu essa porta. Que eles estão no centro da vontade de Deus. Até porque eu não poderia ter feito por eles 3, nada do que Deus fez. Und deshalb ist es für mich ganz einfach, es war einfach Gottes Wille, dass sie hier in Deutschland studieren sollen und ich dann eben in Brasilien bin. O que eu fiz foi consagrá-los ao Senhor. Antes ainda de estarem no meu ventre, para que eles fossem sal e bênção nessa terra. Não importava qual seria a terra. Und deshalb habe ich sie schon auch im Mutterleib an Gott übergeben, dass sie Gott dienen sollen und dann sind es seine Wege. Não só as grandes decisões das nossas vidas, como uma mudança de país, que muitos de vocês fizeram, mas toda a nossa rotina tem que estar baseada, fundamentada na fé. Und es ist auch ganz entscheidend, dass wir auch im Alltagsleben einfach nach Gottes Willen und nach unserem Auftrag auch leben und nicht nur, wenn wir besondere Ereignisse in unserem Leben haben, wie Umzug irgendwo hin.
Deixa eu só ver que versículo que está aqui. Eu não consigo enxergar aqui na minha vida. Em Hebreus 11, um pouquinho mais para baixo. Baixa para Wir mim. gehen nochmal auf Hebräer 11. Esse aqui, porque eu não coloquei o nome. Olha. Vou colocar aqui, vou ler o versículo, depois a gente acha onde ele está. Mas é Hebreus um pouquinho mais para baixo. Ora, sem fé é impossível agradar-lhe, porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que ele existe e que é galardoador do que os que buscam. 11:6? Ah, 11:6. 11:6. Vou ler de novo aqui, descerei. Ora, sem fé é impossível agradar-lhe, porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que ele existe e que é galardoador dos que os buscam. Ohne Glauben aber ist es unmöglich, ihm wohl zu gefallen, denn wer zu Gott kommt, muss glauben, dass er ist und dass er die belohnen wird, welche ihn suchen. A fé em Deus requer que eu saiba em quem eu tenho crido. Amém. Derjenige, der auf dem Weg ist, der muss auch den Glauben haben, dass Gott ihm da hilft. A fé requer que eu prove e veja que o Senhor é bom. Und deshalb ist Halleluja. es wichtig zu wissen, dass wir auf dem Weg, dass der Herr bei uns ist und dass er gut ist, der Herr. A fé requer que eu tenha certeza que Deus é um Pai amoroso. Und es ist gut, dass wir in unserem Glauben wissen, dass Gott ein guter Gott ist, ein Gott der Liebe. Fiel, ainda que nós sejamos infiéis, porque Aleluia. Ele não pode ser infiel a si Glória a mesmo, Deus. a sua natureza. Und egal wie untreu wir sind, aber wir wissen, wir haben einen treuen Gott. A fé requer que mesmo no momento da peregrinação, no deserto, eu continue firme nas promessas do Senhor. Glória a Und wir Deus. müssen wissen, dass der Herr uns treu ist in seinen Versprechen, auch wenn wir auf dem Weg sind, auf der Pilgerfahrt in der Wüste. Quanto mais conhecemos do caráter de Deus, Und je länger wir mit ihm unterwegs sind, desto mehr erkennen wir auch den Charakter von ihm. através da palavra, e quanto mais buscamos intimidade com o Senhor, Und wenn wir ihn kennenlernen wollen, dann müssen wir auch die Bibel lesen, dann müssen wir sein Wort lesen und verstehen. mais fé nós teremos. Und dann Aleluia. werden wir wiederum noch mehr Gottvertrauen haben, noch mehr Glauben. E isso vai fazer toda a diferença nos nossos posicionamentos nas nossas vidas. Und das wird auch unser Handeln dann bestimmen. Und es wird auch unser Handeln verändern. Há cerca de 3 anos eu recebi um diagnóstico. Und ungefähr vor 3 Jahren, da habe ich eine medizinische Diagnose bekommen. Recebi um diagnóstico que eu estava com uma doença degenerativa nos olhos e que provavelmente eu perderia a visão. Und das war die einer Augenkrankheit, dass ich auf einem Auge wahrscheinlich blind werden würde. Ninguém sabia o que era e, consequentemente, ninguém sabia como curá-la. Und die Ärzte waren sich über die Diagnose gar nicht einig, was das wirklich ist, die Krankheit. Só sabiam que eu estava perdendo a visão. Und es war nur klar, wenn das so fortschreitet, dann werde ich mein Augenlicht verlieren. Fé é na hora do diagnóstico ruim. Und deshalb ist das einfach eine Frage auch des Glaubens, wenn man dann eine schlechte Nachricht auch medizinisch bekommt. Do dia mal, Ja, das trifft einen schon, man hat dann schlechte Tage. continuar olhando para o alto, que é de onde vem o nosso socorro. Aber wir müssen einfach unseren Blick dann auf den Herrn richten, nach oben. Nosso socorro vem do Senhor que fez o céu e a terra. Nach oben vom Herrn. E Ele é fiel. Aleluia. Glória a Deus. Peregrinei por vários médicos. Und ich habe dann eine Reise gemacht zu verschiedensten Augenärzten. Depois de quase 2 anos, eu cheguei num consultório de uma médica Und ich war da wirklich lange unterwegs, 2 Jahre, und bin dann bei einer Medizinerin dann auch bei ihr dann irgendwie hingekommen. que, usada por Deus, chegou a um diagnóstico. Das war aber eine Frau Gottes und die hatte dann eine Diagnose. Eu tinha uma doença rara chamada Síndrome de Salzmann, que dava de 1 em 1 milhão. Uma pessoa em cada 1 milhão. Die hat dann eine sehr seltene Erkrankung, das heißt Salzmann-Syndrom, bei mir attestiert. Und das ist eine von, also
so ungefähr eine Person von 1 Million, die das treffen kann. E essa médica disse, a gente pode tentar uma cirurgia, mas eu não tenho como te prometer nada, porque eu só vi o seu caso na literatura. Und die hat dann gesagt, also wir können versuchen, das zu operieren, aber ich kenne das auch alles nur aus der Literatur. Mas eu não precisava da promessa da médica. Aber ich habe da auch jetzt nicht irgendwie versucht, die Medizinerin dann irgendwie darauf festzunageln. Das habe ich nicht gebraucht. Sabe por quê? Porque eu tinha uma promessa do Senhor. Weil ich nämlich das Versprechen von Gott hatte, Que quando eu recebi o diagnóstico, me disse, dass wenn ich eine richtige Diagnose bekommen würde, essa doença não é para a morte, mas para a glória de dass Deus. diese Krankheit weichen müsste zur Ehre Gottes. Não vou dizer para vocês que não houve dor, espera, medo, demora, porque houve tudo isso. Und es hat das alles gegeben, es war langwierig, ich hatte Angst, es war schwierig, aber trotzdem Há tudo isso no deserto, mas há mais forte a presença do Senhor. bin ich auch durch eine Wüste gegangen, aber der Herr hat mich da wieder rausgeholt. E a palavra de Deus diz que tudo coopera para o bem daqueles que amam a Deus. Und deshalb ist es am Ende dann schon so, dass die an Gott glauben, am Ende belohnt werden. E Deus operou não só na minha visão externa, mas principalmente na visão interna. Deus me transformou. Aleluia! Glória a Es ist nicht Deus! nur so, dass Gott mir geholfen hat, äußerlich mit meinen Augen, sondern auch innerlich mit meinem Herzen zu sehen. Resumindo, eu fiz uma cirurgia no olho direito em outubro passado. Zusammenfassend, ich habe dann eine Augenoperation am rechten Auge letzten Oktober gemacht. E para a honra e glória do Senhor, a despeito de todos os diagnósticos e prognósticos médicos, meu olho está curado. Und trotz dieser Probleme und trotz dieser unklaren Vorhersagen der Ärzte bin komplett geheilt. Agora em junho era para eu estar fazendo a cirurgia do olho esquerdo. Und im Juni, Agora em junho, mas jetzt, also im letzten Monat, da habe ich dann das linke Auge operieren lassen. Só que eu pude estar aqui com vocês e passei junho aqui em Nicht Moniz. operiert. Aleluia. Achso, nicht operiert, Nicht Entschuldigung. operiert. Entschuldigung. Era pra ter sido feita, não Achso. precisou. Era para ter sido feita essa cirurgia em junho. Só que não foi. Entschuldigung. Also sie hatte eigentlich einen Termin für eine Operation im Juni, hat den aber nicht wahrgenommen, denn Porque a médica cancelou a cirurgia, porque ela disse que não sabia como explicar como, mas meu olho estava... die Ärztin hat dann gesagt, ich weiß zwar nicht, wie es passiert ist, aber das linke Auge ist in Ordnung. A promessa pode demorar. Und deshalb kann das nächste Thema, das auch ein Versprechen, kann auch eine Zeit nehmen. Pode não ser do nosso jeito, Es ist nicht immer so, dass unsere Zeit das ist, was das Maß der Dinge ist. e glória a Deus por isso, porque nosso jeito nem sempre é o melhor. Und es ist ja auch nicht immer so, dass immer das, was wir uns wünschen, das Beste ist. Mas podemos ter a certeza que nosso Pai, como diz a palavra dele, é galardoador Glória a daqueles que Jesus! Aleluia! Und der Herr ist derjenige, der uns auch wirklich die Kraft und auch den Erfolg gibt für die, die an ihn glauben. Ora, se vós que sois maus, sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos, quanto mais vosso Pai que estás nos céus, Mateus 7,11. Also wenn ihr schon mal, das steht in Matthäus 7,11, wenn ihr schon, die ihr ja schlechte Menschen seid, ein Gutes für eure Kinder tut, wie wird es erst dann mit unserem göttlichen, himmlischen Vater sein, der sich um seine Kinder kümmert? Em tempos de peregrinação, seja em médicos, seja em terras diferentes ou em desafios, Auf einer Pilgerfahrt, da ist es wirklich so, dass es alles vorbeizieht und man nicht immer Zugriff hat auf Ärzte, auf irgendwas. mantenhamos os nossos olhos firmes nas promessas do Senhor. Aleluia! Und deshalb müssen wir im Glauben einfach unseren Weg gehen, den uns Gott gegeben hat. No caráter do Senhor. Dass wir das Wesen Gottes besser erkennen und verstehen. Quanto mais conhecemos o caráter do Senhor,
mais podemos descansar Aleluia. nos momentos de peregrinação. Denn je besser wir Gott kennenlernen, desto mehr können wir auch ausruhen auf unserem Weg. Afinal, todavia, como está escrito, Und deshalb möchte ich zum Schluss sagen, so wie es auch geschrieben steht, olho nenhum viu e ouvido nenhum ouviu, Aleluia. nem chegou ao coração do homem as coisas que Deus preparou para aqueles que o amam. Aleluia. Amém, Senhor. 1 Coríntios 2,9. 1. Korinther 2,9. Kein Auge hat gesehen und kein Ohr gehört, wenn es nicht in das Herz der Menschen eingedrungen ist, die Dinge, die Gott für uns vorgesehen hat, für die ihn von Herzen lieben. Vocês o amam, Aber Amém. ihr alle, ihr liebt ja Gott. nós o amamos. Ja? Wir lieben Gott. Então, e nós podemos crer que a palavra do Senhor é viva e eficaz e real. Und deshalb ist Aleluia. das Wort Gottes für uns auch lebendig. Es erbaut uns. O Senhor não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Und Jesus Christus ist ja für unsere Sünden gestorben. Então, podemos crer na palavra dele e nos momentos de peregrinação, Und wir müssen uns deshalb immer an ihn erinnern, an Gott erinnern, wenn wir auf unserem Weg sind. nos Wenn wir momentos, eine Pause machen. nos momentos de deserto, Wenn wir in der Wüste sind. nos momentos que a gente se sente estrangeiro, Wenn wir uns fremd fühlen. a gente tem que se lembrar disso. Dann Sempre. müssen wir uns immer an Gottes Wort erinnern. O Senhor é sempre bom e fiel. Glória a Deus. Dass Gott gut und treu ist. E sempre fará tudo para aqueles que o amam. Und dass er alles tun wird für die, die ihn lieben. Tá? E o terceiro ponto que nos chama a atenção nessa palavra de Hebreus Und im Hebräerbrief haben wir noch einen dritten Teil, den wir beachten sollten. é sobre que somos peregrinos nesse mundo. Und dass wir wirklich Wanderer in dieser Welt sind. Fé é olhar para o futuro com esperança, tanto como peregrinos nessa terra, quanto como cidadãos do céu. Und es ist wichtig, dass wir in Gott vertrauen, auf die Zukunft, dass wir da die Hoffnung haben, dass wir da vorwärts kommen, genauso wie hier auf der Erde, aber dann auch im Himmel. E como peregrinos nessa terra, fato é que a gente se pega pensando, né? Pelo menos eu. Und ich denke so, wenn ich auf der Wanderung hier in der Welt bin, Ai, como seria, por exemplo, eu que moro no Brasil, ai, como seria se eu mudasse para Manique? und wie wäre das zum Beispiel, wenn ich jetzt zum Beispiel aus Brasilien hier nach München ziehen würde, E converso com muitos brasileiros que estão aqui, que se perguntam, ai, como seria se eu voltasse para o Brasil? ne, und dann treffe ich hier auch viele Brasilianer und dann sprechen wir auch darüber, wie wäre es wieder, wenn wir zurückgehen nach Brasilien. Ou sede de mudança que nós, humanos, temos, né? Nós temos sede de buscar sempre algo diferente, algo que não temos. Und es ist irgendwie etwas in uns drin, dass wir immer nach etwas suchen, was wir gerade nicht haben. Mas a verdade é que aqui nesse mundo não vai ter terra perfeita. Aber es ist einfach so, die Welt ist nicht perfekt, nicht in Brasilien, nicht hier in München. E não encontraremos 100% de satisfação. Und wir werden nie 100% das bekommen, was wir uns wünschen. Como disse C.S. Lewis em um dos meus livros favoritos, que aliás eu recomendo, que se chama Cristianismo Puro e Simples. Also ihr kennt alle den Autor C.S. Lewis, und der hat auch ein Buch geschrieben, also Christenheit einfach gemacht. Se eu encontro em mim um desejo que nenhuma experiência desse mundo pode satisfazer, a explicação mais provável é que fui feito para outro mundo. Und der hat da mal geschrieben, wenn ich in mir einen Wunsch habe, eine Sehnsucht habe, die aber hier in dieser Welt nicht zu erfüllen ist, dann ist die einfachste Erklärung wahrscheinlich, dass es sich um eine Vision, um ein Versprechen in der anderen Welt handelt. E fomos, glória a Deus por isso, a nossa cidadania está nos céus. Aleluia. Deshalb sind wir eben Bürger des Himmels. Como diz Filipenses 3:20, mas a nossa cidade está nos céus,
de onde também esperamos o Salvador, o Senhor Jesus Cristo. Und deshalb ist da die Verheißung in Philipper 3,20. Unsere Stadt im Himmel, wo wir den Herrn Jesus Christus erwarten, das ist unser Ziel. Amém. Aqui está a nossa fé. Sabemos que somos estrangeiros nessa terra, que há uma cidade preparada para o povo de Deus, para todo aquele que desejou andar com Jesus aqui na terra. Ele está preparando, já preparou uma cidade para nos receber e para continuar caminhando conosco por toda a eternidade. Und deshalb wissen wir, solange wir hier auf der Erde auch sind und hier Wanderer sind, Ausländer sind, die noch kein Zuhause haben, dass es Gott ist, der für uns im Himmel eine Stadt vorbereitet hat, wo wir auch dann Heimat haben dürfen. Abraão viveu como peregrino porque ele esperava uma cidade que não era construída por mãos humanas, como diz o versículo. Porque esperava a cidade que tem fundamentos, da qual Deus é o arquiteto e construtor. Hebreus 11:10. A esperança dele não estava numa terra prometida só aqui na terra. Im Hebräer 11,10 haben wir dann gelesen, denn er erwartete auf die Stadt, Abraham wartet auf die Stadt, welche die Grundfesten hat, deren Baumeister und Schöpfer Gott ist. E nessa cidade, segundo Apocalipse 21:2-3, Deus habitará com o homem, como era no princípio, como era no Gênesis. Voltaremos para o lugar onde não haverá lágrimas, nem dores, nem sofrimentos, pois todas essas coisas ficarão para trás. Und in der Apokalypse steht auch geschrieben, 21,4, und Gott wird abwischen alle Tränen von ihren Augen und der Tod wird nicht mehr sein, weder Leid noch Geschrei noch Schmerz wird mehr sein, denn das Erste ist vergangen und das ist das, was wir im Himmel erwarten dürfen. Amém. Aleluia. Apocalipse 22, versículo 1 e 2 diz: E mostrou-me o rio puro da água da vida, claro como cristal, que procedia do trono de Deus e do Cordeiro. No meio da sua praça, e de uma e de outra banda do rio, estava a árvore da vida. Und in der Offenbarung 22, 1 und 2, und er zeigte mir einen reinen Strom vom Wasser des Lebens, glänzend wie Kristall, der ausging vom Thron Gottes und des Lammes. In der Mitte zwischen ihrer Straße und dem Strom von dieser und von jener Seite aus war der Baum des Lebens, der 12-mal Früchte trägt und jeden Monat seine Frucht gibt, jeweils eine, und die Blätter des Baumes dienen zur Heilung der Völker. Voltaremos ao jardim do Éden, mas agora, em definitivo, aleluia! Aleluia. So dürfen wir dann im Himmel zurückkehren in den Garten Eden, aus dem wir vertrieben worden sind. So schließt sich dann der Kreis. Não seremos mais estrangeiros. O sangue de Jesus é suficiente para nos perdoar de todo pecado e nos dar acesso eterno à cidade que o Senhor preparou para cada um. So werden wir im himmlischen Jerusalem auch dann unseren Frieden haben und da auch wirklich Bürger sein dürfen, unabhängig dessen, dass wir hier auf dieser Welt Wanderer sind. Eis que o Senhor logo vem para buscar a sua igreja. Maranata. Und deshalb denken wir auch, dass Gott kommt bald, um uns da zu holen. Maranatha. Mas enquanto aguardamos a promessa, o Senhor nos convida a viver pela fé e com propósito enquanto somos estrangeiros nessa terra. Amém. Aber solange das noch nicht passiert ist, solange sind wir Wanderer in dieser Welt und das sollen wir dann auch sagen. Vejamos algumas instruções do Senhor em Jeremias 29, a partir do verso 4. Und da wir aber eben noch auf dieser Welt leben, ist es auch gut, in der Bibel zu schauen, wo wir da Anweisungen bekommen, wie in Jeremia 29, Verse 4 und 7. O Senhor não quer que a gente usufrua só de paz com Deus quando estivermos na cidade do céu. Ele quer que nós usufruamos agora. Und wir müssen ja auch etwas tun hier in dieser Welt, also nicht uns nur darauf konzentrieren, was im Himmel sein wird.
O contexto dessa carta que a gente vai ler, um pedacinho dessa carta que a gente vai ler, é uma carta que Deus escreve ao seu povo através de Jeremias, ao seu povo que estava exilado na Babilônia. Und das ist der Teil im Jeremias Buch, wo Jeremias an die Fortgeführten in Babylonien schreibt, wie sie sich zu verhalten haben. Jeremias 29:4 29,4. até o versículo 7. Assim diz o Senhor dos Exércitos, o Deus de Israel, a todos os exilados que deportei de Jerusalém para a Babilônia. So spricht der Herrscher, der Gott Israels, zu allen Weggeführten, die ich von Jerusalem nach Babel weggeführt habe. Construam casas e habitem nelas. Plantem jardins e comam de seus frutos. Baut Häuser und wohnt darin, pflanzt Gärten und esst ihre Früchte. Casem-se e tenham filhos e filhas. Nehmt Frauen und zeugt Söhne und Töchter. Escolham esposas para seus filhos e deem suas filhas em casamento, para que também tenham filhos e filhas. Und nehmt Frauen für eure Söhne und eure Töchter gebt Männer zur Frau, damit sie Söhne und Töchter gebären, damit ihr euch dort mehrt und eure Zahl nicht abnimmt. Multipliquem-se e não diminuam. Damit ihr euch dort mehrt und eure Zahl nicht abnimmt. Busquem a prosperidade da cidade para a qual os deportei e orem ao Senhor em favor dela, porque a prosperidade de vocês depende da prosperidade dela. Und sucht den Frieden der Stadt, in die ich euch weggeführt habe, und betet für sie zum Herrn, denn in ihrem Frieden werdet auch ihr Frieden haben. Olha que lindo isso. Orem pela cidade em que vocês vivem. Und deshalb sollen wir auch in der Stadt, in der wir uns aufhalten, in der wir wohnen, Façam planos, prosperem. wir sollen Pläne machen, wir sollen uns hier wohlfühlen, wir sollen auch wirtschaftlich hier uns integrieren. Sejam luz, esse é o desejo do Senhor, Amém. enquanto nós peregrinos e estrangeiros nessas terras. Und solange wir hier Wanderer in dieser Welt sind, sollen wir da, wo wir sind, auch Licht der Welt sein. Quantas vezes, falo por mim mesma, murmuramos sobre o lugar que a gente vive e o Senhor nos convida a não murmurar sobre esses lugares, mas orar por eles. Amém. Und ich kenne das auch von mir, dass ich immer viel mich beklage über Kleinigkeiten, wo ich gerade wohne und wie das jetzt alle läuft. Aber anstatt zu klagen, sollten wir lieber für die Stadt beten. Porque o desejo de paz do Senhor para nossas vidas não é só no porvir, mas agora. Denn die Pläne Gottes sind ja nicht auf die lange Zukunft ausgerichtet, sondern sie treten ja auch schon jetzt ein. Em Jeremias 29, versículo 11, o Senhor continua. Und in Jeremias 29, Vers 11, 29, 11. Eu é que sei os pensamentos que tenho a vosso respeito, diz o Senhor. Pensamentos de paz e não de mal, para vos dar o fim que desejais. denn ich weiß, was für Gedanken ich über euch habe, spricht der Herr, Gedanken des Friedens und nicht des Unheils, um euch eine Zukunft und eine Hoffnung zu geben. Então me invocareis e passareis a orar a mim, e eu vos ouvirei. Und ich habe euch gerufen und ihr habt gehört und ihr sollt mir folgen. Buscar-me-eis e me acharei, quando me buscardes de todo o vosso coração. Und ich werde mich auch von euch finden lassen, wenn ihr mich durch euer Herz, euer ganzes Herz sucht. O Senhor quer caminhar com a gente, não só na cidade celestial que Ele preparou, mas Ele quer caminhar agora. Und es ist nicht so, dass der Herr möchte, dass wir uns auf das himmlische Jerusalem konzentrieren, sondern dass wir auch jetzt schon unseren Weg gehen, hier in dieser Welt. Ele quer ser achado por cada de nós, cada de vocês, peregrinos nessa terra, e fazer morada agora. Und er will sich durch jeden Einzelnen von uns auch finden lassen, dass der Heilige Geist in uns dann wirkt und auch Heimat hat. Ele quer instituir seus planos de paz nas nossas vidas, não só no porvir, mas agora. Und er möchte die Pläne nicht nur final dann haben, sondern auch auf dem Weg uns jetzt schon begleiten. E isso exige o maior de todos os nossos passos de fé. Mais do que mudar
de um país para outro. Und das ist viel wichtiger, als irgendwann mal einen Schritt zu machen, in ein anderes Land zu ziehen. Dass wir uns jeden Tag wieder auf diesen Weg in uns begeben, Gottes Weg weiterzugehen. Isso exige o passo de fé de entregarmos tudo aos pés do Senhor. Und deshalb müssen wir unsere Knie beugen und einfach unser Leben auf Gott geben. E o buscarmos de todo o nosso coração. Wir müssen wirklich Gott von unserem ganzen Herzen aus suchen. O acharemos então onde quer que a gente esteja e faremos dele morada. Não seremos mais estrangeiros, porque ele estará habitando em nós. Und wenn wir Gott in uns haben, in unserem Herzen, dann sind wir auch nicht mehr auf Wanderschaft. Dann haben wir unsere Ruhe gefunden. O acharemos então e teremos morada. Und dann haben wir auch eine Heimat gefunden. Voltando ao Salmo 23. Habitaremos na casa do Senhor para todo sempre. Amém, Isso aleluia, significa de hoje até a eternidade. Glória a Deus, Dann kommen wir auf aleluia. Psalm 23 zurück und wir werden im Haus des Herrn sein ewiglich. Amém. E se esse é o desejo do seu coração, eu vou convidar vocês a se colocar de pé para que a gente ore. Deshalb möchte ich bitten, dass wir aufstehen und Gott sei gelobt. beten dürfen. Aleluia, Deus. Senhor, nós queremos, Pai, te agradecer pela tua palavra que nos confronta. Herr, unser Gott, wir möchten dir danken für dein Wort, mit dem wir konfrontiert werden, das wir verstehen wollen. E que nos convida a fazer do Senhor morada. Und das uns einlädt, unser Herz zu öffnen, dass du dort wohnen kannst. Que nos convida, Senhor, a olhar para o céu, para a cidade celestial, para a eternidade. Und dass du uns einlädst, dass wir eine Vision haben auf das himmlische Jerusalem, auf den Himmel. Mas ao mesmo tempo, para buscar a paz agora, Pai, onde nós estamos, e sermos sal e luz onde nós estamos. Dass du uns aber hier auf unserem Weg, hier auf der Erde, auch Frieden gibst, dass wir Licht der Welt sein dürfen. Pai, nós te louvamos porque somos estrangeiros nessa terra. Nós sabemos que nós não somos daqui, somos do Senhor. E habitaremos com o Senhor por todo sempre. Und dass wir uns immer wieder klar machen, dass wir Fremdlinge auf dieser Erde sind, dass wir zu dir gehören und nicht zu dieser Welt. Mas nós te pedimos que enquanto estivermos aqui, Pai, Aber solange wir hier in dieser Welt sind, o Senhor faça de nós luz e sal da terra. dass wir in dieser Zeit Licht der Welt und Salz der Erde sein dürfen. Que o Senhor calce os nossos pés com o Evangelho da paz. Dass wir uns ausrüsten dürfen mit deiner frohen Botschaft des Friedens. Para que onde quer que a gente pise, Dass, wo wir dahin treten auf dieser Welt, a gente leve a tua paz. dass wir deinen Frieden in diese Welt E a reingeben. gente reflita a tua imagem. Und dass wir durch uns dein Wesen in die Welt tragen. Que as pessoas possam olhar para nós, Senhor, Dass die Menschen auf uns sehen können e perguntar o que eles têm de diferente, de onde eles vieram. und sich fragen, was ist an diesen Menschen so anders? E eles verem que nós não somos cidadãos desse mundo, Und dass sie erkennen, dass wir nicht Bürger dieser Welt sind, porque nós somos seus. sondern dass wir zum Himmel gehören. E que eles também possam querer ser seus. Und dass sie erkennen, dass auch sie so sein können. Que enquanto nós estivermos aqui, Pai, nós possamos semear, lançar a semente da tua palavra. Denn solange wir hier sind, so lange können wir auch dein Wort hier auf der Erde säen. E que teu Espírito Santo Und wir haben auch den Heiligen Geist, trabalhe em cada vida, der in jedem von uns arbeiten kann, para que a palavra frutifique. dass sich das Wort Gottes ausbreitet und Frucht trägt. E para que nós tenhamos exército, Pai, nesse mundo que serve ao Senhor. Und wir haben ein großes Heer an Menschen, die dir, Herr, dienen E reflete a tua face.
und die auch dein Angesicht widerspiegeln in dieser Welt. Eu oro, Pai, para que se tem algum irmão hoje que ainda não te conhece, Und ich möchte wirklich beten, wenn es hier jemanden gibt, der Gott noch nicht kennengelernt hat, para que te convide para entrar no coração e cear contigo. dann möchte ich dich wirklich bitten, dein Herz zu öffnen und da den Heiligen Geist und Jesus wirken zu lassen. Eu vou pedir para que no coração de vocês, quem sentir, repita comigo essa oração. Und ich möchte die einladen, die es in ihrem Herzen spüren, mit mir folgendes Gebet zu sprechen. Senhor Jesus, Herr Jesus Christus, eu quero pedir perdão pelos meus pecados. ich möchte dich um Vergebung bitten für meine Sünden. E eu te louvo por saber que o seu sangue é suficiente para me lavar de todos os meus pecados. Ich möchte dir dafür danken, dass dein Blut genug war, alle meine Sünden abzuwaschen. Que não há condenação nenhuma para aqueles que estão em Ti, que estão em Cristo Jesus. Und dass du uns nicht verdammst, sondern dass wir frei sein dürfen in Jesus Christus. Senhor, eu quero te buscar de todo o meu coração. Und ich möchte dich suchen mit meinem ganzen Herzen. Eu quero ser achado por Ti, Senhor, Und nessa manhã. ich möchte mich durch dich auch finden lassen, heute, morgen. O Senhor fala, eis que estou à porta e bato. Se deixares, entrarei e cearei contigo. Und ich klopfe an und wenn du die Tür öffnest, dann tritt Jesus ein. Pai, eu abro a porta do meu coração agora. Und deshalb möchte ich jetzt meine Tür des Herzens öffnen Entra, Pai, e ceia comigo. und tritt ein Aleluia, Jesus. und sei bei mir. Faz a festa no meu coração e na minha vida, Senhor. Mach ein großes Freudenfest in meinem Herzen, in meinem Leben. Eu quero entregar tudo, Senhor. Und ich Tudo no möchte, teu altar nessa manhã. möchte alles dir auf dem Altar legen. Se tem alguma rota na minha vida que precisa ser arrumada, Und wenn es da eine Niederlage, ein Problem gegeben hat, was geklärt werden muss, arruma, conserta, Senhor. dann möchte ich es mit dir lösen. Sonda-me, Senhor, e vê se há em mim algum caminho mau. Und schaue auf deine Wege, dass du sie auf die richtigen Wege bringst. E guia-me pelo seu caminho eterno. Und dass du deinen finalen Weg zu Gott uns auch gibst. Porque eu quero andar com o Senhor Weil ich mit dir gehen möchte, nos teus caminhos, auf deinen Wegen, Herr, desde agora von jetzt an e para todo sempre. bis immer. Em nome de Jesus, é o que nós te pedimos e agradecemos, Senhor. Deinen Amém. Namen. Glória a Deus. Aleluia. Amém. Amen.